Witajcie, nazywam się Agata Więckowska, witam na kanale Wiedza z neonatologii, mówiąc łatwo o trudnych rzeczach. W dzisiejszym odcinku zaprezentowane będzie, jak wymieniać sprzęt stomijny. Stomia jest to, innymi słowy, przetoka, jest to wyłonienie części narządu wewnętrznego na powierzchnię skóry. W przypadku kolostomii mówimy o wyłonieniu fragmentu jelita grubego w celu umożliwienia wypróżniania powyżej przeszkody. W celu założenia sprzętu stomijnego przede wszystkim należy dokonać wyboru, jaki ten sprzęt zastosujemy. Mianowicie istnieje bowiem sprzęt stomijny jednoczęściowy i dwuczęściowy. I w dzisiejszym odcinku zostaną zaprezentowane zarówno zakładanie, jak i ściąganie obu tych rodzajów, jak również w jaki sposób opróżnić worek stomijny z możliwością taką, jeśli worek taką posiada, ponieważ mamy worki otwarte, czyli właśnie z możliwością wypróżniania, bądź worki zamknięte, czyli takie, które tej możliwości nie mają. W celu założenia worka stomijnego na pewno w pierwszej kolejności należy bardzo dokładnie umyć ręce i całą procedurę wykonujemy w rękawiczkach. Rękawiczkach w odpowiednim rozmiarze do oczywiście własnych potrzeb. Następnie dobrze jest mieć w zanadrzu również kosz na śmieci, aby wszystkie odpadki mogły lądować blisko nas i nie trzeba było po niego sięgać. Również dobrze jest to robić w łazience, w dostępie do bieżącej wody, aby można było w razie czego przeczyścić stomię i ją umyć. Najlepiej z zastosowaniem jałowych gazików i mydła. W celu założenia zestawu jednoczęściowego stomijnego będziemy potrzebować jeden z rodzajów chusteczek, które ułatwiają wyczyszczenie skóry w okolicy stomii. W następnej kolejności stosujemy chusteczkę protekcyjną, która ma za zadanie zastosowanie takiego filtru ochronnego na skórę, bowiem czynności w tej okolicy, w okolicy stomii są wykonywane bardzo często i regularnie, co w dużej mierze podrażnia okolice tej skóry. W związku z tym warto zainwestować w refundowany preparat w celu ochrony skóry tej okolicy. Nie możemy się obejść bez zmiarki, ponieważ stomia zmienia swój kształt. Zaprezentowana w odcinku stomia ma obecnie 6 tydzień. W związku z powyższym jej kształt już się uformował i zmienił się on o 8 mm od okresu okołooperacyjnego. W związku z powyższym warto przynajmniej raz na 2-3 dni ten pomiar sprawdzić w późniejszym okresie, w jakiej wielkości powinien być wykonany otwór w worku stomijnym, gdyż za każdym razem ten otwór jest wykonywany na nowo. Jak również istotne jest to, że w okresie okooperacyjnym wykonujemy to praktycznie za każdym razem, ponieważ, tak jak wspomniałam, kształt stomii się mocno zmienia. W związku z powyższym, że będziemy nadawać kształt i wielkość otworowi w naszym worku stomijnym, który będziemy chcieli użyć, no to w każdym zestawie dla pacjenta stomijnego dostępne są jałowe nożyczki, którymi ten otwór wykonujemy. Warto również wspomnieć, iż te nożyczki dobrze jest przechowywać w warunkach higienicznych, z zachowaniem czystości, gdyż są to nożyczki przeznaczone tylko do tej procedury. Od czasu do czasu warto również zdezynfekować końcówkę. Worek jednoczęściowy polega na tym, iż zarówno płytka, jak i sam worek są zlokalizowane w jednej części. To znaczy, że po wycięciu otworu, jaki jest potrzebny po wymierzeniu oczywiście wcześniejszym rozmiaru stomii, bezpośrednio na okolice stomii nakładany jest zarówno worek, jak i płytka, który jest on przymocowany. Jest to worek typu otwartego, w związku z tym warto nie zapomnieć o zabezpieczeniu końcówki. Można to zrobić już po przyklejeniu, bądź też wcześniej. Zamknięcie polega na rolowaniu końca i następnie zastosowaniu rzepu w celu zabezpieczenia, aby się nam nie rozwinęła końcówka. Służy to również później do opróżniania worka, kiedy się zapełni. W celu założenia worka również jest nam potrzebna pasta, która zabezpiecza szczelność przylegania worka do skóry, tym samym uniemożliwiając wydostawanie się najczęściej cieczy na zewnątrz, która oczywiście może się w worku gromadzić. Ja stosuję również, co nie jest obowiązkowe, ale można, krople bezpośrednio do wnętrza worka, które mają na celu niwelowanie nieprzyjemnego zapachu.
To jest tyle, jeśli chodzi o założenie worka. W związku z tym będziemy zaraz do tego przystępować. Natomiast do ściągania worka przydaje nam się jeszcze jeden preparat. Jest to mianowicie spray, który zostaje rozpylony w okolicy właśnie płytki stomijnej, niezależnie od tego, czy stosujemy jednoczęściowy czy dwuczęściowy zestaw, w celu łatwiejszego odchodzenia płytki stomijnej od skóry, mniejszego podrażniania tej skóry, gdyż, jak wspomniałam wcześniej, ta okolica jest narażona na częste czynności i bardzo często może być zaczerwieniona bądź podrażniona. Warto również po każdej takiej czynności, którą będziemy robić w okolicy stomijnej, odczekać chwilę, aby dać tej skórze chwilę odpoczynku, zanim nałożymy na nią kolejną substancję bądź kolejną część zestawu. Przystępując do zakładania zestawu worka stomijnego jednoczęściowego, rozpoczynamy od przetarcia okolicy skóry chusteczką czyszczącą. Głównie tu chodzi w tej czynności o zniwelowanie wszelkich zanieczyszczeń, które pozostały po poprzednim kleju, po poprzedniej substancji, paście, które nie zostały umyte do końca w czasie kąpieli, ponieważ zawsze jakaś taka część nam się tutaj zgromadzi. W czasie, kiedy ta substancja nam tutaj wysycha, warto przygotować sobie woreczek. W związku z tym zaczynamy od rozmiaru. Rozmiar, jak wspomniałam wcześniej, wykonujemy za pomocą miarki. No i tutaj to już indywidualna jest kwestia, jakiej to będzie wielkości. Widzimy, że tutaj 30 mm jest za małym otworem, a 35 jest za dużym. W związku z tym bez jakiejś aptekarskiej zdolności w oczach, gdyż są to dosyć grube nożyczki, wytniemy pomiędzy rozmiarem 30 a 35 otwór w naszym worku jednoczęściowym. Im szczelniejszy otwór, im szczelniejsze wycięcie otworu w worku, tym mniejsze prawdopodobieństwo oraz podrażnienia skóry okolicy stomijnej, a łatwiejsze przedostawanie się substancji bezpośrednio do worka. Ponieważ zbliżamy się do momentu wyschnięcia naszej pierwszej substancji, w tym momencie zakładamy na okolicę okołostomijną ochronną chusteczkę i tą chusteczką przecieramy całą tą okolicę, już nie tylko miejsca, w którym pozostawały zanieczyszczenia, ale miejsce całej okolicy, gdzie będzie przyklejona płytka od worka. I również należy odczekać na wyschnięcie, aż filtr nam się tutaj wzmocni. W tym czasie warto przygotować sobie w związku z tym szczelność płytki naszego worka w celu za pomocą z użyciem pasty. Odklejamy zabezpieczenie na płytce, a następnie z mniejszą lub większą dokładnością rozpylamy pastę wokół otworu. Nie musi być tego dużo, im cieńsza warstwa, tym lepiej. Tym niemniej jest to czynność dosyć niewygodna z tej tubki, w związku z czym ile to się nałoży, tyle będzie. No i wspomniałam jeszcze wcześniej o kroplach. Zwykle to robię przed nałożeniem pasty, ale można to wykonać również po jej nałożeniu poprzez rozpylenie kilku z nich do środka worka. I czynność, która nam pozostała, to jest umiejscowienie worka w okolicy stomijnej. Jeśli mają worki otwór, jest to worek beżowy, są również worki przeźroczyste, które łatwiej widać z zewnętrznej strony. Jeśli jest otwór w worku, tak jak w tym, który ja stosuję, to warto sobie ten otwór teraz uwidocznić, aby było widać z dwóch stron, w jakiej pozycji przyklejamy worek. Również jest łatwiej, jeśli wykonuje się to przed lustrem. Szczelnie doklejamy płytkę przygotowanej wcześniej okolicy z każdej strony.
Im dokładniej, tym lepiej. Można sprawdzić od strony wewnętrznej poprzez właśnie otwór, jak to jest umiejscowione. I tak wygląda przyklejony worek w zestawie jednoczęściowym stomijnym. Przystąpimy teraz do zdjęcia zestawu jednoczęściowego stomijnego, a następnie założenia zestawu dwuczęściowego stomijnego oraz zostanie zaprezentowane, jak opróżnić worek z możliwością opróżniania. Zanim przystąpimy do czynności, rozpoczynamy od założenia rękawiczek w odpowiednim rozmiarze. W celu zdjęcia worka stomijnego potrzebny nam będzie spray ułatwiający tę czynność. Warto mieć przygotowane również gaziki jałowe i robić to w dostępie bieżącej wody i mydła. Rozpylamy spray w okolicy płytki od worka stomijnego w całej jej obrębie. Czekamy chwilę, aż substancja zacznie działać i następnie powoli odklejamy worek. Można to robić jednocześnie z dwóch stron bądź z jednej. To, co mi właśnie pozostało, no to jest niewielka ilość pasty, ponieważ był to worek świeżo założony, więc nie zebrały się tutaj inne zanieczyszczenia. Jak widać, pastę bezpośrednio usunąć jest niewygodnie, w związku z czym należy umyć tę okolicę wodą z mydłem. Po dokładnym umyciu okolicy stomijnej, najlepiej po kąpieli, można przystąpić do założenia zestawu dwuczęściowego. Po dokładnym umyciu rąk zaczynamy od założenia rękawiczek. I tak jak poprzednio, najpierw skórę należy oczyścić chusteczką oczyszczającą w celu zniwelowania zabrudzeń, które pozostały po kąpieli i nie schodzą jedynie pod wpływem wody i mydła. W międzyczasie, kiedy preparat wysycha, można przygotować sobie zestaw dwuczęściowy. Składa się on z dwóch części, mianowicie z płytki, którą osobno przyklejamy na powierzchnię skóry i w płytce będziemy tym razem wycinać otwór nie w worku, tak jak poprzednio, według miarki, która jest na tej płytce zawarta. I do tej płytki będzie przymocowany worek. Jest to właśnie ta druga część zestawu. Płytkę warto sobie wyciąć według obowiązującego rozmiaru aktualnej stomii. Mierzyliśmy ją przed chwilą, więc rozmiar się tutaj nie zmieni. W międzyczasie wysycha nam skóra potraktowana chusteczką oczyszczającą. Płytkę mamy przygotowaną. W związku z powyższym możemy nanieść na skórę filtr ochronny za pomocą chusteczki ochronnej, która zabezpieczy nam skórę przed podrażnieniami spowodowanymi, ewentualnymi podrażnieniami, jakie mogą powstać z powodu obecności płytki. W miarę to dokładnie staram się robić, żeby cała ta powierzchnia została tym filtrem otoczona. I to również potrzebuje chwili na wyschnięcie. W tym czasie warto przygotować płytkę do przyklejenia poprzez nałożenie pasty w okolicy przyklejania płytki w celu zachowania szczelności, tak jak poprzednim razem. Czyli odklejamy warstwę ochronną kleju na płytce i nanosimy cienką warstwę pasty wzdłuż otworu, wokół otworu, wzdłuż tej krzywizny, jaką wycięliśmy. Pasta jak to pasta potrafi się gdzieś tam przedostać. Nie ma to najmniejszego znaczenia. I zestaw dwuczęściowy różni się tym, że jest lepsza widoczność przy przyklejaniu płytki. Widać stomię z dwóch stron. Można dokładnie w miejscu otworu na stomii płytkę umiejscowić, dokładnie ją przykleić. Widać stomię z strony zewnętrznej w trakcie przyklejania płytki, czy jej nie podrażniamy, w jakim miejscu znajduje się płytka od stomii. I jest to dużo wygodniejszy sposób, ponieważ mamy kontrolę nad stomią z dwóch stron. I do tej przyklejonej płytki umieszczamy woreczek, który w tym przypadku również jest workiem z możliwością opróżnienia, czyli należy zrolować koniec worka i zabezpieczyć go rzepem.
Tak jak poprzednim razem warto zastosować krople niwelujące nieprzyjemny zapach i woreczek możemy przykleić. W zasadzie to nie jest przyklejenie, tylko jest to przymocowanie worka do płytki w całym jej obrębie poprzez dociśnięcie i sprawdzenie palpacyjnie, czy płytka przylega do worka z każdej strony. Taki klik może być słyszalny, jak nachodzą na siebie te dwie części. I tak wygląda przymocowanie worka dwuczęściowego. W celu opróżnienia worka dwuczęściowego albo jednoczęściowego z możliwością opróżnienia zasada jest taka sama. W takiej sytuacji warto wykonać tę czynność nad toaletą. Ja stosuję w tym przypadku jednorazowe ręczniki papierowe. Poprzez zabezpieczenie głównie odzieży. I następnie właśnie poprzez otwór zorganizowany na końcu worka następuje jego odklejenie, odrolowanie i następnie treść worka zostaje wyciśnięta na zewnątrz. Warto właśnie tym ręcznikiem sobie później wyczyścić końcówkę. Można to zrobić na mokro najlepiej, jak jest możliwość, żeby ona pozostawała czysta i z powrotem można zrolować woreczek. Dlatego te worki z możliwością opróżnienia dają taką opcję. No i następnie wyrzucamy ręcznik, zmieniamy rękawiczki. Różnica w zestawie dwuczęściowym nad jednoczęściowym polega również na tym, że w trakcie stosowania zestawu dwuczęściowego można sobie wymienić worek, niekoniecznie go opróżniać. Na przykład gdybyśmy stosowali worek bez możliwości opróżnienia. Wymiana worka w zestawie dwuczęściowym, czy to z możliwością do opróżnienia, czy bez tej możliwości, on po prostu wówczas wygląda tak, nie ma tej końcówki. W związku z tym, kiedy nam się zapełni, warto go wymienić. Wymiana worka w zestawie dwuczęściowym polega na odklejeniu worka od płytki, przy przytrzymywaniu płytki jednoczasowo do ciała i założeniu następnie czystego worka, również poprzez zabezpieczenie jego końca. Oczywiście, jeśli nam się tutaj jakieś zabrudzenia zlokalizują, co niewątpliwie będzie miało miejsce, należy tę okolicę wyczyścić gazikami z wodą, przygotować świeży worek, właśnie tak jak to robię w tym momencie, zastosować krople zabezpieczające do środka i przymiejscowić po raz kolejny worek do płytki. A zatem ściągnięcie zestawu dwuczęściowego będzie polegało na tym, że odrywamy w pierwszej kolejności worek, a następnie stosując spray, tak jak w poprzednim przypadku, na okolice wokół płytki odklejamy następnie samą płytkę. I na tym polega różnica w zastosowaniu i w ściąganiu zestawu stomijnego jednoczęściowego i dwuczęściowego. Nie jest to na pewno jedyna metoda, którą można zastosować w przypadku obecności stomi i jej pielęgnacji. Tym niemniej taki sposób pozwala na zachowanie czystej stomii i w zdrowej kondycji przez długi czas, jak widać, przez 6 tygodni, jak również pozwala na jej prawidłowe funkcjonowanie, co w przypadku obecności stomii jest istotą. U noworodków stomię również się stosuje. Oczywiście sposób pielęgnacji jest podobny, polega na podobnych zasadach, tym niemniej na środkach przeznaczonych dla noworodków. Najczęściej z przyczyn takich, które obligują chirurgów do wykonania takiego zabiegu, jest nekrytyczne zapalenie jelit, jest to niedrożność smułkowa, choroba Hirschsprunga, skręt jelit bądź inne nieprawidłowości w obrębie jelit, które są wskazaniem do zastosowania tego typu procedury. Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie pielęgnacji stomii, chętnie udzielę na nie odpowiedzi w komentarzach i zapraszam na kolejny odcinek na kanał Wiedza z Neonatologii. Do zobaczenia!